Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child amene sindimaopa wina aliyense kupatula Mulungu, amene ine ndimangoyimirira Malawi muchilungamo ndipo sindikhotakhota, sindilankhula statement iyi lero mawa ndikuzalankhula yosiyana, ndimanena chilungamo ndipo ndizachipitiriza. Ndikuthokozeni inu Amalawi ambiri amene mmayimba mafoni, amene mmatumiza mameseji ondichita encourage pa ntchito imene ndikugwira kuno ku Malawi, ntchito yokondera dziko langa, ntchito yomukonda munthu amene ali m'Malawi, Amalawi amene akuvutika, amene alibe mawu, amene amafunisisa akulankhula ndithu, chakukhosi chiyachokere, chimakhala ngati china chake chayima pa mtimapa, koma mwina ndikalankhula chonchi anthu amamva bwino kwambiri, ndipo amayimba mafoni ndikumathokoza kuti Akalindo Mulungu azikudalisani. Inenso ndikuti inuyo Mulungu azikudalisani, ndipo tikupempheni azibusa ambirimbiri, maprofeti, tikunena a genuine osakhala a fake, chifukwa kumalawi kunotu mwina chimene simukuziwa, tili ndi azibusa ena ndi a fake, amene amavala nditu kolala ya white ija, kuma anthu kumaona ngati ndi mbusa, koma ndithu ali nyenga iyeyo, satana weni. So tikupempha inu azibusa a genuine, mazibusa mapastors eni otumikira Mulungu, ziko ilili la Malawi muziliyika m'mapemphero daily. Komanso inu anzathu achisilamu, muziliyika ziko ili kumalipempherera daily, chifukwa ziko ili pang'ono ndi pang'ono likupita kuchiwonongeko. Ziko ili siku linatizazuka ndithu litagulisidwa ziko ili. Na president ake uyu Chakwerayi, amene iyi osamuyang'ana ndi diso la mbali iya, muzimuyang'ana straight. Pamene muzamuyang'ane ndi diso la mbali muzatutumuka Malawi, ziko ili la Malawi kulibeko litagulisidwa. Ndi president amene akupanga zinthu so strange, zodabwisa kumanena kuti can this come from a president? Lire? Can this come a president amene amaganiza bwinobwino? Lero tikamba za labor export. Anthu ena amangomva za labor export, koma mwina simaziwa tanthauzo lache. Ambiri mangokhala excited, ndikumanena kuti akufuna titumize tikagwire ntchito kunja, iyi Chakwera delivers, iyi ndipo Chakwera ndipo tisaname akutitumiza ife kunja. For example, nkhani ya ku Israeli, labor export nkhani imene anyamata komanso anthu osiyana ma professionals akufuna kapena atumizidwa kale, chifukwa paja tidatumizapo mbuyo mu anthu kupita ku Israeli, ndipo anthu amene ajawo ndi akapolo. Tikamanena kuti ziko la Malawi ukapolo sunathe, muzikhulupirira Malawi, ukapolo ndi umene ujawo omatenga anthu muziko lako kumakagwira ntchito kwina, chifukwa dziko lakolo likulephera kuchita create jobs. And in that way, can you have forex? Can you be independent? You can't be independent because ndinu azatenge anthu opempha. So ukapolo ulipobe. Ndizomvesa chisoni kuti munthu wemweyo ankanena mosamalika nthawi imene ya kampeni, akufuna maudindo nthawi imene ija ankanena kunena kuti iye azakakhala pa udindo, azaonesesa kuti every 5 km zilitu mu system ya boma, mu hazard zilimo, azamanga zipatala every 5 km. Munthu amene uja president Chakwera uja ankachita kumanena kuti ineyo within 1 year ndizamanga zipatala every 5 km kuti anthu Amalawi nkhani za umoyo tizitukule. Lero every 5 km uja ankathandauza kutumiza manesi ku Israeli. Mmene Amalawi akuzunzikiramu nkhani ya za umoyo, lero tikutenga manesi kufuna kuwatumiza kuti azipita ku Israeli. Ili ndi ziko lomvesa chisoni.
ziko limene asogoleri ake sinimamvesa kuti amaganiza bwanji. Chifukwa mmene kuliri kumizi padakali panopa mmizi mwambiri zipatala mulibemu, health facilities mulibe, azimayi akuberekerabe tikunena panopa kwa azamba, azimayi tikunena pano akuberekerabe pachire, kulibe koza umoyo. Lero mukutenga manesi amene ali qualified, amene anayenera kuti azichita assist ziko lako munthu, ndio kuwatenga anthu aja kumatumiza ku Israeli. Lero mukutenga anthu akubunda amene ndi oziwa za ulimi, amene akanathandiza ziko lino limene lili pa mavuto ndi njala, malama kuti anthu amene ajawo akasiriza maphunziro awo azipeza ntchito zilipo mbomamo. Lero ntchito zija mulibemo, akadaulo onse amene akuziwa ntchito za agriculture mwapeza ambiri mwa iwo ni malova angomwa mimowa. Lero tikuvutika kumanena kuti muziko muno mulibemo chakudya, and yet tili ndi graduates ochokera ku Bunda College of Agriculture, tili ndi anthu amene ndi ma expert, koma maziso Mulungu anatidalisa, koma we can't utilize the water. Maiko anza atu amabwera kunoko ngati mene ili Israeli, ndikugula doti konkuno, kulitenga dotitu, ndikupita nawo kwawo nukwalika pamwala, ndikumazala mbewu zawo. 365 days, ziko lao ndikumatukuka. Pa Dubai pompapa, pa Dubai pa, amachita kupanga mvula yao, doti lao sila bwino, amatenga konkuno kumapita. Even maiko aziko lapasi musazapo sisidwa a Malawi, ngati kwa America, Britain, mpweya umwe uopumira u, amabwera kumaza tenga konkuno ku Malawi, mpweya oksijeni. Inu simada kwa kuti mizimu kumabwera azungu, ndikumalimbikisa kumazala mitengo. Iyeyo akakuuze iwe kuti zala ntengo kwao kosafu na kuti kuzikhala mitengo. Imene jaima kala filimu andi kumalawi kuno kumabwera ndalama zoopsa ma billions amene amatumizidwa kuboma, koma andale amango aja akuboma amango oja ndalama zinyandi kumalemera. Maiko olemera kwawo kulibeko mpweya, amabwera through satellite kupita ngati kuphirira Mulanjerija, kupita ngati kuphirira Nkhotakota, forest ya zala nyama ija, mapiri osiyana mizimu, ndipo jamaona aboma ndi azungu, mabungwe amabwera ndikumanena kuti tentizizala mitengo. Inu mafumu mukakhala ndi anthu anu kumaona kuti koma abale azungu ndi anthu abwino, iyi aboma aku agriculture, aku forestry, iyi ndi abwino, pakanati pasa mitengo, iyi atuza kuti atitiokere mitengo tizilandira ndalama. Imene ijayo ndi filimu, muzizi wa ino anthu ako muzi, kutelako mitengo jamafuna muzizala mmapiri mwanu muja, pakhomo panu, mupange ma forest yanu, imabwera satellite pakati pa usiku, izizamwa. Iziza susa mpweya kumamwa chikakhuta nde chizipita kwaoko, basa azikaika muzipatala kupangira zina ndi zina, zopangira ujeni magasi osiyana za mfuti, kunoko kumalawi kunoko nde kumabwera ma billions. Ndiziko tulomvesa tuchisoni tulimene we can't do anything. Lero tikunena panopa, anthu ambiri sali pa ntchito. Anthu okuti ndiophunzira, ngati mwana wako sali connected kapena iwe ngati suli connected kundale, uziwe kuti basi palibe chimene chingachitika. Palibe chimene chingachitika munthu wakhoza even internship yomwe kumasowa, koma munthu wapita ku skulu waphunzira. Ena ayiwo amene akumalembedwa ntchito ndiye kuti amene yoyo ndiye kuti wanyengedwa ndi minister, wanyengedwa ndi wamkulu wa ku State House, amene yoyo ndiye kuti basitu. Tikunena ati ku State House kukwabwera anthu akumayezedwa madokotala zizonono kumabomu. Koma nizopangisa manyazi kwambiri. Nizopangisa manyazi kuti State House ya ulendo uno ndiyo dabwisa kwambiri, masikando every day. Kunali tu kumene kwa ana Joyce Banda. Siti maziwa tu ife kuti Joyce Banda ali ana a discipline. Kunali tu ana abingwa Mutharika kubeneku. Siti maziwa tu ife kuti kumene kujango kuli ana abingwa Mutharika. Ana a discipline. Kunali tu kumene kuja ana Kamuzu. Kamuzu tu anali ndi ana atu. Tisanamizane bwaba iya. Kamuzu anali ndi ana, koma ana wa mapita kunja. Anali ana mutu wa discipline ozisungira ulemu. Kunali ana Bakiri kumene kujako.
Bakiri tu analindiana ioro ife na ife atupere tamuzi watu patapita tu nthawi kuti Bakiri ali ndi mwana alindiana akuti ana amene onde Bakiri discipline koma sizi za lerozi abale every day masikando angotenga olo mafamu kumpoto uku anawo angopita kumakalanda mafamu ndipo ndiye mwana walemera uyo mwana walemera madiru mboma mungati ukufuna ungozera kwa mwana wathu uyo ndiye kuti uyipeza kaya ukufuna diri ya mapasipoti ndiye kuti zera kwa mwanayo upeza diru tikunena tuku ku immigration kumene kuli makampani awiri sopano kudya ndalama za Malawi kuba uku kumene mutu kafuna passport ukweneyaso utenge 300,000 yapadera 500,000 yapadera kuti upangidwire passport ndi madobadoba aku immigration maofficers eniwo akumakuuza kuti ngati ukufuna passport upereke ndalama. Ziko lomvesa chisoni kwambiri, ziko limene silemekeza anthu ake ophunzira, ziko limene limangoyang'ana kuba basi palibepo chabwino asogoleri athu kuba, especially ma members of parliament. Ambiri aiwo ndi makatshali kopsa azolowera usiku monga amene ndanenera amakhala achipani chawo masana amene usiku amakhala azipani zena akatshali eni anthu okuba. Ndipo ngati kuli institution likunena kuti ngati kuli institution yokuba kopya ndi ku parliament ukutala ko bill yuje budget yachitidwa passage anthu anakakumana ku lojina ya mzinda wa Lilongwe yopita chakulikunuko kumene anakakumana ndi ma MP aboma kukakumana ndi ma MP 15 ma MP 15 a opposition maka ku DPP maina awo tili nawo anakakumana kumene kono kumapasana ma 68 million uko mukapambana pa golf club apo chakumanzereko mupeza kumene koko ndithu malo ena ogona ndithu abwino kumene anakakumana kwa anthuwo kumeneko ndikumakambirana ndi ma MP ma ministers aboma ndikumagwirizana kuti mutipase ndalama sitikalowa mu parliament. Nafuna inu a DPP muyang'ane nyumba yanuyo kwambiri amene muli nawo padaka pano ambiriwo ndi amene atazakuperekeni atakampereke muthalika ndi omwewo amene mukudya nawo limodzi monga amene anamperekera Yesu. Ambiri mwa iwo ndi anthu oyipa kopya mwachite scrutinize kunaliso buno akabwere anzawo ma MP ambiri amene muwaonawo matupi muwaonawo kunene pako ndi ndalama zochokera ku MCP. Musamale kwambiri ino a DPP musamale corruption yafikapo mwala umene unakanidwa uja lero tikunena panopa ulitisi pano tuli ku World Bank ngati advisor atu Martha Chizuma amene yo ndi advisor wa corruption ku World Bank. Martha Chizuma uja anazunzika kuno uja tikamanga uja amene amati akatulusa nkhani za corruption uja ndikumumanga uja ndiye ndi uyutu supano ali pa World Bank sikana nzimayi zonyadisa kwambiri. Shame on you Chakwera, president opanda maso mphenya. Lero ndiye mwagundika kuita na anthu ku State House. Komatu ino a opposition mutenge diso lanu lalikulu muyang'ane nkhani imeneyi. Mwina tu ikhoza kukhala connected ndizi jazinkanena kunena kuti maina asowa awa ndi apyuta awa ni manjanjawidi awa ni mamafia akhoza kukhala ili filimu kuti aziyitana anthu ajandiza nzika azichitabe register anthu azivota paja musayiwale kunena kuti akukukanizani kuti inu ama independent auditors apite akayang'ane kumeneko. Koma sindikuziwa kuti kugona kwanu ni kwa mtundu wanji a opposition UTM UDF PP Afford DPP mukugona kwambiri anzanu akukuta katani inu izi zomapita ku State House munthu atatenga chanzika ndicho votera muyang'ane bwino nkhani imeneyi chifukwaso pakali panopa akani independently say kunena kuti ma district elections officers onse to ali ku Lilongwetu
ali kulilongwe ayitanidwa paja timanena kuti ngati kuli anthu ophwekaso ena ndi maziphunzisi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri amasusuka ndi ndalama ndi amene atathandizire kubera zisankho maziphunzisi ndi amachedwa kuti ma returning officers ali kulilongwe kodi akupanga kuchani si nkhani yomwe ija somano akupanga yamanyo ija yasowa ija ndikumavota musamale kwambiri muzalira muzakukuta mano muzatuluka mamina koma chifukwa chosamva okuuzani analipo ena amene ati akupwetekeni iniyo opposition ndi ananu omwe chifukwa chokonda ndalama akufuna achite return masiti yawo alonjeza kuti nthawi yobera kwanuko sitizabwerako iwe uzawina izi munditenge bwino mayina ndili nawo Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.